Le soleil de Barcelone cognait comme un amant jaloux sur les pavés de la Rambla. Et Émilie trébucha sur une dalle inégale, son talon aiguille se coinçant dans une fissure invisible, la projetant presque dans les bras d'un vendeur de castagnettes. « Merde. Pas aujourd'hui, murmura-t-elle, le cœur battant à tout rompre, tandis que son CV froissé glissait de sa sacoche en cuir usé. Et là, au milieu de la foule indifférente, une voix grave et veloutée tranche à l'air. « Laissez-moi vous aider. Mademoiselle. On dirait que la ville a décidé de vous tester avant même que vous n'entriez. » Émilie releva la tête, et ses yeux verts plongèrent dans un abîme brun, profond, où dansait une lueur amusée et impitoyable, celle de Mathilde, la CEO qu'elle s'apprêtait à rencontrer. Déjà là, comme sortie d'un tableau de Sorolla, scrutant son corps d'un regard qui la déshabillait sans un mot. Émilie avait toujours su que Barcelone était une ville de passion contrariée, un labyrinthe de godilles où les cœurs se perdaient entre les ombres des arcades et les éclats de la mer. À 28 ans, elle fuyait Paris et ses souvenirs amers, une rupture avec une amante qui l'avait laissée vide comme une bouteille de Rioja éventée pour tenter sa chance dans cette agence de design graphique nichée au cœur du quartier gothique. L'entretien d'embauche pour le poste de directrice artistique était son parachute, son saut dans l'inconnu. Elle avait passé la nuit à répéter son pitch devant le miroir craquelé de son auberge bon marché, à lisser sa jupe crayon noir qui moulait ses hanches avec une audace qu'elle regrettait déjà, et à se maquiller les lèvres d'un rouge mat qui hurlait confiance mais chuchotait désespoir. Quand elle poussa la porte vitrée de l'immeuble moderniste, l'air conditionné la frappa comme une gifle froide, contrastant avec la moiteur extérieure. La réceptionniste, une jeune Catalan aux yeux de biche, lui indiqua l'ascenseur d'un geste gracieux. « Madame Duval vous attend au dernier étage. » « Bonne chance. » Émilie monta, les jambes tremblantes, sentant son pouls résonner dans ses tempes. Duval. Mathilde Duval. Le nom flottait dans les cercles parisiens comme une légende, fondatrice d'une agence qui habillait les campagnes publicitaires des plus grands couturiers. Une femme de 35 ans qui avait gravi les échelons à la force de son talent et de son intransigeance. On murmurait qu'elle était lesbienne, qu'elle collectionnait les cœurs brisés comme des croquis ratés. Mais Émilie balaya ses ragots d'un haussement d'épaule. Elle n'était pas là pour conquérir un cœur, seulement un salaire. La porte du bureau s'ouvrit sur un espace baigné de lumière, avec des murs tapissés de moodboards vibrants et une baie vitrée donnant sur les flèches de la Sagrada Familia. Mathilde se leva de son fauteuil en cuir, une silhouette élancée dans un ensemble pantalon blanc impeccable. Ses cheveux noirs coupés au carré soulignant la ligne affirmée de sa mâchoire. Elle s'approcha, tendant une main ferme. Et ce fut là, dans ce premier contact, que le regard bascula. Mathilde la jaugea de haut en bas, lentement, comme un artiste évaluant une toile vierge, des boucles châtaines qui cascadaient sur les épaules d'Émilie. En passant par le décolleté subtil de son chemisier soyeux, jusqu'aux chevilles fines croisées nerveusement. « Asseyez-vous. Émilie Laurent. J'ai vu votre portfolio. » Impressionnant. Pour une Parisienne qui ose s'aventurer en territoire catalan. Sa voix était un ronronnement, teinté d'un accent du sud de la France qui roulait les airs comme des vagues sur la Costa Brava. Émilie s'assit, les paumes moites contre le cuir frais du fauteuil. « Merci. Madame Duval. J'ai toujours été fascinée par l'énergie de Barcelone. C'est une ville qui respire la créativité. N'est-ce pas ?» Elle tenta un sourire. Mais son cœur cognait si fort qu'elle craignait qu'il ne trahisse son trouble. Mathilde s'installa en face, croisant les jambes avec une élégance féline, et reprit son examen, un sourcil arqué, un coin de lèvres pincé.
Laissez-moi être franche. Émilie. Vous êtes qualifiée. Oui. Mais ce poste exige plus qu'un œil aiguisé. Il demande du feu. De la passion. Dites-moi. Qu'est-ce qui vous brûle vraiment? La question plana. Lourde. Et Émilie sentit une chaleur monter à ses joues. Était-ce l'interrogatoire professionnel? Ou ce regard qui semblait percer ses défenses? Effleurer ses secrets les plus intimes? Elle balbutia une réponse sur ses inspirations, les courbes de la mer. Les ombres des ruelles, mais Mathilde l'interrompit d'un geste. Non. Pas les clichés. La vérité. Qu'est-ce qui vous a chassé de Paris? Le silence s'étira. Tendu comme une corde de violon. Émilie hésita. Puis lâcha, une femme. Une qui m'a appris que l'amour pouvait être une lame à double tranchant. Mathilde inclina la tête. Un éclat fugace dans les yeux, reconnaissance? Pitié? Avant de sourire. Bien. La vulnérabilité est une arme. Vous êtes engagé. À l'essai. Bien sûr. Rejoignez-moi ce soir pour un verre au Boada. Pour fêter ça. Et pour voir si votre feu tient la route. Émilie quitta le bureau sur des jambes de coton. Le cerveau en ébullition. Était-ce une invitation professionnelle? Ou le début d'une danse plus périlleuse? Le soir tomba sur Barcelone comme un voile de velours pourpre. Les lampadaires de la Rambla s'allumant en guirlandes scintillantes. Émilie arriva au Boada. Ce bar art déco niché dans une ruelle secrète. Avec son cœur qui tambourinait encore plus fort que les castagnettes des touristes. L'endroit exhalait une nostalgie enfumée, comptoir en marbre poli. Bouteilles cristallines alignées comme des soldats. Et un murmure de conversation en catalan et en espagnol. Mathilde était déjà là. Installée dans un coin intime. Un martini à la main. Sa veste jetée négligemment sur le dossier de la banquette. Vous êtes ponctuelle. J'aime ça, dit-elle en la voyant approcher. Son regard glissant à nouveau sur la silhouette d'Émilie, cette fois dans une robe trapèze émeraude qui mettait en valeur sa peau hâlée d'été. Elles commandèrent des gin toniques. Et la conversation coula comme l'alcool, d'abord sur le travail. Les projets fous de l'agence, une campagne pour une ligne de lingerie inspirée des mosaïques de Miro, puis inexorablement sur elle-même. Mathilde raconta son parcours, née à Marseille. Orpheline jeune. Elle avait fui vers Barcelone pour respirer librement. Bâtissant son empire à coups de nuits blanches et de cœurs endurcis. Les hommes me voyaient comme une anomalie. Les femmes. Comme une tempête. Son ton était léger. Mais ses yeux trahissaient une ombre. Un regret non dit. Émilie. Encouragée par la brûlure du gin. Confia son histoire, la peintre parisienne qui l'avait modelée comme une œuvre. Puis jetée au rebut quand une muse plus jeune était arrivée. J'ai appris que l'amour n'est pas une possession. Mais je n'ai pas encore appris à ne pas en souffrir. Mathilde posa sa main sur la sienne. Un geste fugace mais électrique. Peut-être que Barcelone vous enseignera. Ou moi. Le bar se vida autour d'elle. Les heures s'effilochant en rire et en silence complice. Jusqu'à ce que Mathilde propose, et si on marchait jusqu'à la plage? La mer apaise tout. La Barcelone bruissait sous la lune. Les vagues léchant le sable comme des murmures secrets. Elles ôtèrent leurs chaussures. Les pieds nus s'enfonçant dans le frais humide. Et parlèrent de tout et de rien, des livres de Colette que Mathilde dévorait adolescente. Des films de Almodovar qui faisaient pleurer Émilie. Puis, sans avertissement, Mathilde s'arrêta, se tournant vers elle. Vous savez, Émilie, votre regard pendant l'entretien.
Il m'a rappelé pourquoi je fais ça. Pour des âmes comme la vôtre. Et elle l'embrassa. Là. Sous les étoiles indifférentes. Un baiser salé par la mer et doux par le désir naissant. Émilie se fondit en elle. Les bras autour de sa taille fine. Sentant pour la première fois depuis des mois que le monde n'était pas un vide. Mais une promesse. Les semaines suivantes furent un tourbillon de couleurs et de caresses volées. À l'agence. Émilie plongeait dans les projets avec une ferveur nouvelle, esquisse folle pour des affiches où des femmes enlacées défiaient les conventions. Inspirée par les fresques de Picasso qu'elles visitaient ensemble le dimanche. Mathilde, de son perchoir de CIO, la guidait d'un clin d'œil approbateur. Mais c'était la nuit qui les unissait vraiment. Leur appartement loué dans l'Exemple devint un sanctuaire, dîner aux chandelles avec des paellas épicées et du cava pétillant. Où Mathilde lisait des poèmes de Lorca à voix haute. Sa voix rauque faisant frissonner Émilie jusqu'aux os. Tu es ma muse catalane, murmurait Émilie en traçant du bout des doigts les courbes de son dos nu. Sous les draps froissés imprégnés d'ilang-ilang. Pourtant, sous cette idylle, des fissures apparaissaient. Mathilde recevait des appels tardifs, qu'elle prenait dans une autre pièce, sa voix baissant en un chuchotement tendu. Émilie surprit une fois un nom, Claire, prononcé avec une tendresse qui n'était pas la sienne. « Qui est-ce » demanda-t-elle un soir. Après un dîner trop arrosé ? Les assiettes de tapas abandonnées sur la table en marbre. Mathilde hésita. Son verre de vin suspendu. Une amie d'enfance. Rien de plus. Mais le mensonge flottait. Âcre comme le tabac froid des bars enfumés. Émilie. Blessée par son passé. Choisit de taire ses doutes. Se blottissant contre elle pour chasser les ombres. Elles firent l'amour cette nuit-là avec une urgence désespérée. Corps entremêlés dans une danse qui effaçait les questions. Du moins temporairement. Le premier vrai conflit éclata lors d'une présentation majeure à l'agence. Émilie avait passé des nuits à peaufiner une campagne pour une marque de parfum lesbien, un clin d'œil audacieux à leur propre histoire. Avec des visuels de deux femmes s'embrassant sous la pluie de Valence. Devant l'équipe, Mathilde la loua publiquement, Émilie apporte une fraîcheur que nous n'avions pas. Mais en privé. Dans le bureau verrouillé. Elle la réprimanda, c'est trop personnel. Trop risqué. Si on veut survivre dans ce milieu, il faut des masques. Pas des confessions. Émilie. Les larmes aux yeux. Riposta, et toi ? Mathilde ? Ton masque. Il cache quoi ? Cette Claire qui t'appelle à minuit ? Le silence qui suivit fut un gouffre. Mathilde pâlit. Puis murmura, tu ne comprends pas. Claire n'est pas une amante. C'est ma sœur. Celle que j'ai perdue il y a 10 ans dans un accident. Et ses appels. Ce sont des rêves que je n'arrive pas à enterrer. La révélation frappa Émilie comme une vague glacée. Elle s'excusa, se jetant dans ses bras. Mais la graine du doute était plantée. Mathilde, à son tour, se confia plus profondément, les nuits d'insomnie hantées par le fantôme de Claire. Sa jumelle. Emportée par une voiture sur une route sinueuse des Pyrénées. J'ai bâti cet empire pour ne plus jamais être vulnérable. Mais toi, tu me rends vulnérable à nouveau. Elles pleurèrent ensemble sur le canapé, les corps enlacés, et firent l'amour avec une tendresse nouvelle, explorant chaque cicatrice comme une carte au trésor. Pourtant, le travail reprit ses droits, et avec lui, les tensions. L'agence bouillonnait de deadlines, et Émilie sentait Mathilde s'éloigner, absorbée par des réunions secrètes avec des investisseurs madrilènes. Un soir d'octobre pluvieux,
Alors que le Mistral fouettait les volets de l'appartement, Émilie rentra plus tôt et trouva Mathilde au téléphone. Le dos tourné. La voix brisée, « Je ne peux pas. Pas maintenant. Pas avec elle. » Le « elle » la transperça. Elle claqua la porte, courant sous la pluie battante vers la plage déserte, où les vagues rugissaient comme sa colère. Mathilde la rattrapa, trempée jusqu'aux os, son chemisier blanc collant à sa peau comme une seconde peau. « Écoute-moi. C'est un malentendu. Ces investisseurs. Ils veulent que je compromette mes valeurs. Une campagne hétéronormée. Pour plaire au marché. J'ai refusé. Mais ils menacent de tout couler. » Émilie, secouée de sanglots, hurla, « Et moi dans tout ça? Suis-je juste une distraction? Un feu de paille pour tes nuits solitaires ?» Mathilde l'attira contre elle, leurs lèvres se trouvant dans un baiser salé par les larmes et la mer. Mais les mots blessants planaient encore. Les jours suivants furent une danse sur des braises. Émilie et Mathilde naviguaient entre passion et tempête. Leur nuit un refuge précaire contre les vents contraires de la vie professionnelle. À l'agence, Émilie excellait. Ses designs infusant une sensualité audacieuse dans chaque projet. Mais elle sentait le regard de Mathilde peser sur elle comme une caresse et une chaîne. Lors d'un shooting photo sur les toits de la Casa Batlló, sous un soleil implacable qui faisait miroiter les tuiles ondulées, Mathilde s'approcha d'elle en aparté. « Ton travail est sublime, ma chérie. Mais attention à ne pas trop exposer ton âme. Le monde n'est pas toujours prêt pour la nôtre. » Émilie, essuyant la sueur de son front, répondit d'un sourire amer, « Et si j'ai envie qu'il le soit? Avec toi à mes côtés ?» Mathilde l'embrassa furtivement derrière un pilier. Un baiser volé qui goûtait le sel et le regret. Bientôt, une invitation arriva, un gala de charité à Madrid, organisé par une fondation pour les droits LGBTQ+ en Espagne. Mathilde insista pour qu'Émilie l'accompagne comme sa plus proche collaboratrice. « Ce sera notre déclaration, dit-elle, les yeux brillants d'un espoir retrouvé. Le voyage en AVE. Le train à grande vitesse filant à travers les oliveraies de Castille fut un cocon de rire et de confidence. Assises face à face dans leur compartiment first class, elles burent du cava tiède et parlèrent d'avenir, un voyage à Ibiza l'été prochain, une ligne de produits co-signés, peut-être même une vie commune loin des intrigues corporatives. « Je t'aime, Émilie. Pour la première fois depuis Claire, je me sens entière, » avoua Mathilde, sa main glissant sous la jupe d'Émilie dans un geste intime qui fit rougir les joues de la plus jeune. Madrid les accueillit avec son arrogance castillane, avenue large bordée de chênes, palais illuminés comme des joyaux. Le gala, dans un hôtel du XVIIIe siècle rénové, bruissait de robes de soirée et de smoking taillés sur mesure. Émilie, dans une robe fourreau rouge sang qui épousait ses courbes, attira les regards et les jalousies. Mathilde, radieuse en noir velours, ne la quittait pas des yeux, sa main possessive au creux de son dos. Elles dansèrent un tango langoureux au milieu de la salle de bal, corps pressés l'un contre l'autre. Ignorant les murmures, la Duval avec une nouvelle conquête? Elle ne dure jamais. Mais pour Émilie, c'était l'extase, sous les lustres de cristal, avec la musique de Piazzolla qui vibrait dans leurs veines. Elle se sentait invincible. Hélas, l'euphorie fut de courte durée. Au milieu de la nuit, alors qu'elle sirotait des champagnes dans un salon privé, un homme en costume impeccable s'approcha, Javier Ruiz, l'un des investisseurs madrilènes que Mathilde avait mentionné. Son sourire était un serpent, poli mais venimeux. Mathilde,
Ma chère. Et voici la fameuse Parisienne qui met le feu à ton agence. Il serra la main d'Émilie un peu trop longtemps, ses yeux s'attardant sur son décolleté. Mathilde se raidit. Mais joua le jeu, Ravière. Émilie est mon atout maître. Sans elle, pas de miracle. La conversation dévia sur affaires, et Émilie sentit l'air se charger de sous-entendus. Ruiz proposa un partenariat lucratif, mais avec une clause, abandonner ses campagnes alternatives. Le marché veut du classique. Des hétéros heureux. Pavot. Expérimentation. Mathilde refusa d'un ton glacial. Mais Ruiz ricana, réfléchissez-y. Ou votre petite agence coule. Et qui sait? Peut-être que votre jolie assistante trouvera un meilleur employeur. Le retour à Barcelone fut silencieux. Le train filant comme un reproche. Émilie, rongée par l'incertitude, brisa le glace. Il te menace vraiment? Pour nous. Mathilde soupira. Le front contre la vitre froide. Pas pour nous. Pour l'empire que j'ai bâti sur les ruines de ma vie. Claire me l'avait prédit, ne te fie à personne? Mathie. Et pourtant? Te voilà. À me faire douter de tout. Elles se réconcilièrent dans la cabine. Un amour fiévreux qui effaça les mots durs. Mais le poison était instillé. De retour, l'agence vibrait d'une urgence nouvelle. Ruiz avait lancé des rumeurs. Et des clients hésitaient. Émilie proposa une contre-attaque, une campagne virale. Un manifeste lesbien qui défierait les conventions. Avec elle deux comme muses anonymes. Mathilde accepta. Mais ses nuits devinrent hantées. Des cauchemars où Claire la réprimandait pour sa faiblesse. Noël approchait. Et Barcelone se parait de guirlandes lumineuses et d'odeurs de churros frits. Elles décidèrent de s'évader, un week-end à Sitges. La ville gay-friendly de la Costa Dorada. Avec ses villas blanches et ses plages nudistes. Là, loin des bureaux. Elles redécouvrirent la tendresse. Promenade main dans la main le long du front de mer. Dîner dans des tavernes où des artistes locaux chantaient des chansons d'amour en catalan. Une nuit. Sous un ciel étoilé. Mathilde s'ouvrit enfin sur Claire, on était inséparables. Elle était la rêveuse. Moi l'ambitieuse. Sa mort m'a tuée à moitié. J'ai juré de ne plus aimer. De ne plus perdre. Émilie. Allongée sur le sable tiède. Caressa sa joue, mais tu n'as pas perdu. Tu m'as trouvé. Et je ne suis pas un fantôme. Elles firent l'amour au bord de l'eau. Les vagues rythmant leurs soupirs. Un moment de pure connexion qui scella leur pacte, affronter Ruiz ensemble. Transformer la menace en triomphe. Pourtant, la trahison guettait. À leur retour, Émilie découvrit un email anonyme dans la boîte de Mathilde ouverte par mégarde sur l'ordinateur partagé. Si tu refuses, je révèle ton secret. La petite Parisienne mérite de savoir qui tu es vraiment. Curieuse. Elle cliqua, des photos anciennes. Floues mais accablantes. Mathilde. Plus jeune. Enlacée avec une femme qui ressemblait trait pour trait à Claire mais ce n'était pas sa sœur. C'était une amante. Une histoire cachée. Un mensonge qui datait d'avant l'accident. Le cœur d'Émilie se serra comme dans un étau. Était-ce ça? Le feu que Mathilde cherchait? Une répétition compulsive? Un écho de perte? La confrontation fut inévitable. Un orage qui éclata un après-midi gris sur la Méditerranée. Alors que des vents chargés de sel fouettaient les balcons de l'appartement. Émilie posa l'ordinateur sur la table basse. Les photos encore ouvertes comme des plaies béantes.
Explique-moi. Mathilde. Qui est cette femme? Et ne me dis pas que c'est ta sœur. Mathilde. Entrant avec un sac de course, des oranges sanguines et du pain frais de la boulangerie du coin pâlit en voyant l'écran. Le sac glissa de ses mains, roulant au sol dans un bruit sourd. Émilie. Ce n'est pas ce que tu crois. Mais les mots sonnaient faux. Éculés comme un refrain usé. Émilie recula. Les larmes brûlantes, alors quoi? Un autre mensonge pour protéger ton armure? J'ai tout donné. Mathilde. Mon cœur. Mon talent. Ma foi en nous. Et toi? Tu caches des ombres qui pourraient nous détruire? Mathilde s'effondra sur le canapé, le visage dans les mains. Les mots jaillirent en torrent, oui. Il y avait eu une amante avant Claire? Une période de confusion où elle avait aimé 2 femmes en secret? Un triangle toxique qui avait précipité l'accident Claire au volant? Furieuse, perdant le contrôle sur une route glissante. Je l'ai tuée. Émilie. Par ma faiblesse. Mon incapacité à choisir. Depuis. J'ai juré la solitude. Jusqu'à toi. La confession était une lame. Tranchante et libératrice. Émilie. Déchirée entre rage et compassion. Hurla, et moi? Suis-je ton expiation? Une façon de réparer ce que tu as brisé? Elle claqua la porte, fuyant dans les rues labyrinthiques du Barry gothique, où les gargouilles de pierre semblaient la juger de leurs yeux aveugles. Les jours suivants furent un purgatoire. Émilie dormait à l'auberge du début, évitant l'agence sous prétexte d'une grippe. Mathilde bombardait son téléphone de messages, des poèmes hachés, des excuses murmurées en audio, des photos de la plage où elle s'était embrassée. Reviens. Sans toi. Je suis le fantôme que j'ai fui. Mais Émilie, blessée dans sa chair, consultait un avocat pour rompre son contrat et son cœur. Ruiz, sentant la faille, frappa plus fort. Un article anonyme dans un blog branché de design accusa l'agence de favoritisme lesbien et de manque d'éthique, citant les photos comme preuve d'un passé trouble. Les clients fuyaient. L'équipe murmurait. Et Mathilde, acculée, appela Émilie en dernier recours. Aide-moi. Pas pour l'agence. Pour nous. Si on tombe. Tombons ensemble. En vérité. Contre toute raison. Émilie revint. Pas par pitié. Mais par cet amour tenace qui refuse de mourir. Elles passèrent une nuit blanche à planifier, une contre-attaque publique. Un live sur les réseaux où Mathilde avouerait tout son passé. Ses erreurs. Mais aussi leur histoire comme un hymne à la résilience queer. Le monde doit voir que l'amour n'est pas parfait. Mais qu'il guérit, dit Émilie. Sa main dans celle de Mathilde. Un geste fragile mais résolu. Le jour J. Dans le bureau vitré transformé en studio improvisé. Avec la Sagrada Familia en toile de fond. Mathilde parla face à la caméra, voix chevrotante au début. Puis ferme comme un roc. J'ai menti par peur. J'ai aimé. Perdu. Et aimé à nouveau. Émilie m'a appris que la vérité est notre plus belle création. Émilie. À ses côtés. Ajouta, nous ne sommes pas des victimes. Nous sommes des survivantes. Le backlash fut immédiat, trolls enragés. Boycotts appelés par des conservateurs espagnols. Mais un miracle se produisit, la communauté LGBTQ+ se mobilisa. Des influenceuses catalanes relayèrent le live. Des artistes parisiens envoyèrent des soutiens. Et même Almodovar tweeta un encouragement cryptique. Ruiz.
Pris à son propre piège? Se rétracta publiquement, craignant un scandale plus grand. L'agence non seulement survécut, mais fleurit, commandes affluèrent pour des campagnes authentiques. By Women. For Women. Pourtant, pour Émilie et Mathilde, la victoire était amère. La nuit, blotties l'une contre l'autre, elles pleuraient les cicatrices rouvertes. Suis-je pardonnée, murmura Mathilde un soir, sa tête sur l'épaule d'Émilie. Il n'y a rien à pardonner. Seulement à guérir, répondit-elle, scellant le pardon d'un baiser lent, profond. Mais le vrai au fait arriva au printemps. Lors de la feria de avril à Séville, un détour impulsif pour célébrer. La ville andalouse explosait en couleurs, mantilles brodées, guirlandes de fleurs, et un air saturé de flamenco passionné. Elles dansèrent jusqu'à l'aube dans une bodega enfumée, corps collés dans la foule en liesse, riant des regards curieux. C'est là, sous un olivier centenaire dans un patio secret, que Mathilde mit un genou à terre, non avec une bague tape à accent grave l'œil, mais avec un croquis qu'Émilie avait esquissé, 2 femmes enlacées, tatouées sur du papier jauni. Épouse-moi. Pas pour le monde, mais pour nous. Pour transformer nos ombres en lumière. Émilie, les larmes coulant, accepta d'un oui étouffé. Et elles s'aimèrent là. Au milieu des pétales de jasmin. Un amour qui défiait les tempêtes. L'été enveloppa Barcelone d'une chaleur languide, transformant les rues en fournaises où les fontaines chantaient des promesses de fraîcheur. Émilie et Mathilde, fiancées dans l'intimité, naviguaient les préparatifs d'un mariage discret, une cérémonie civile à la mairie du quartier de Gracia, suivie d'un festin avec l'équipe de l'agence sur une terrasse surplombant la mer. Pas de fanfare, juste des vœux murmurés, des alliances en or martelées par un artisan local, et une lune de miel rêvée à la Provence, un retour aux racines françaises pour clore le cercle. Pourtant, au milieu de cette joie naissante, un dernier fantôme surgit, une lettre arrivée par courrier, postée de Marseille. L'écriture tremblante d'une main âgée, Mathilde, ma fille. Il est temps de te confronter à ton passé. Ta mère vit encore. Et elle veut te voir. Mathilde lut la missive en silence, son visage se fermant comme une huître. Émilie, sentant le poids, posa une main sur son épaule, parle-moi. Les mots sortirent en hoquet, la mère, alcoolique et absente, avait abandonné les jumelles après la mort du père, Claire avait élevé Mathilde, protégeant son secret d'une famille toxique. Je l'ai haï pour ça. Mais maintenant, avec toi, je me demande si le pardon n'est pas une libération. Émilie, forte de sa propre guérison, encouragea, allons-y ensemble. Affronte-la. Pour Claire. Pour nous. Elles prirent le TGV vers le sud. Le paysage défilant en un kaléidoscope de vignes et de falaises. Un voyage intérieur autant qu'extérieur. Marseille les accueillit avec son chaos portuaire, odeur de bouillabaisse et de sel. Cris des mouettes sur le vieux port. La mère habitait un appartement modeste dans le Panier. Quartier aux ruelles étroites comme des veines. Une femme frêle, ridée par les ans et le remords, ouvrit la porte, Mathilde. Tu ressembles tant à ta sœur. Les retrouvailles furent un brasier, accusations lancées comme des assiettes brisées. Pleurs qu'il avait des décennies de silence. J'ai fui parce que je ne supportais pas la douleur. Claire était la force. Toi la flamme. Pardonne-moi d'avoir éteint la mienne. Mathilde, soutenue par la main d'Émilie, murmura,
je pardonne. Mais je choisis ma famille maintenant. Elles partirent avec une photo jaunie les jumelles enfants, riant sur une plage et un adieu chargé d'espoir fragile. De retour à Barcelone, le mariage fut un baume. Sous un ciel azuréen, entourées d'amis et de collègues, elles échangèrent des vœux qui résonnaient comme un manifeste, dans un monde qui nous juge. Nous choisissons l'amour sans phare. Émilie. Tu es ma lumière dans les ombres. Mathilde. Tu es mon encre dans les tempêtes. Le festin s'étira en rire et en danse, le cava coulant comme un fleuve de joie. La nuit. Sur la terrasse, avec la mer en fond sonore, elles firent l'amour une dernière fois en célibataire, corps et âme fusionnés dans une extase qui effaçait les blessures. Des mois plus tard, l'agence prospérait, une expo à la Biennale de Venise. Des prix pour leurs campagnes inclusives. Émilie. Enceinte par insémination, un choix mûri dans la tendresse caressait son ventre naissant. Tandis que Mathilde, redevenue la rêveuse de jadis, esquissait des berceuses visuelles pour leur future fille. Claire, en esprit, veillait, un portrait qu'Émilie avait peint trônait sur le manteau de la cheminée. Un rappel que les pertes forgent les amours les plus forts. Barcelone, avec ses secrets et ses embrassades, devint leur éternel refuge. Et ainsi, dans la danse infinie de la vie, deux femmes apprirent que l'amour n'est pas une ligne droite, mais un labyrinthe de courbes cassées achetines, douloureux, mais infiniment humain. Elles marchaient main dans la main sur la Rambla, indifférentes au regard, sachant que leur histoire, bien que bouleversante, était la plus belle des créations.